birta thangang nili somjale ninglingpi aprangsi birtang kungpi arjikha ASCB Chokomar methang seklem play ong si rat thurpak thengpi theng prangkepan jengkha wusu club pen amit tamang phansai kangbai puthot birtang ton pen chipajami damsine Sri angkang rihing ame ki pia top te lapen anparte ASCB Chokomar ton pen methang asai ka cheklem play jok rihing ame kelong kisung ASCB Chokomar methang asai ka cheklem kedet ajoksi pini dhansri arlo rihing ame chethorlong ledat titi pusi hadak arat akoi pi athe alang litum rihing ke pona jo thengpi ke pan mate kapang thaya sai anta cheklem kle seta ke ongdung arada tumke meter box seta me en lapen achiklo jon wangta kache thor anam pinang pusi hadak arat ningjerinti pini sai jok jesi rat thurpak inglong ajo thengpi thengprang ke pan asai deng nang koklo puta hadak arat ningjerinti West Karbi Anglong District angkang jengkha Nepalia rongkido Rajkumar Tamang lapet Lalita Tamang atum asupo Amit Tamang arta ningkan preke thomaphan Sport Authority of India atum pen imai ponen lo Kochara prang ronghang ke thana tengke ke damtang phaikuni ni phai cap arni surihini ra trainer cap aningkan pensi JWC ke cheng bon sita ningkan isi pleng play ako Amit Tamang aphan SAI pen kangwai pon ke Karbi Anglong District aphan lasonong me kiwan 1 to 5 1 2 push Pinye birta lansgam tonik lo domi thakbe kardo